Buenas tardes, gente de mi canal. Voy aprovechando el día que estaba lindo, salí a dar una vueltita un poco por los caminos de tierra y aprovecho para enseñarles ahora aquí en el silencio el ruido que hace el motor de esta Tornado, que es un problema que en próximos videos voy a desarmar cuando tenga tiempo y voy a solucionar. Pero se los comparto porque a lo mejor algunos de ustedes han tenido este ruido y me pueden orientar para saber lo que es. Y bueno, lo mismo igualmente yo voy a desarmar para ver de qué puede ser este zumbido, ruido raro que hace el motor, que ahora lo vamos a poner en marcha para que lo escuchen. Bueno, damos contacto, vamos a arrancar, vamos a esperar que lo escuchen con el micrófono. Fíjense que es como un zumbido que lo hace más bien a bajas vueltas, no a altas vueltas. A ver, ahí vamos a acelerar un poquito para que lo escuchen. Se escucha como un, no sé si dan cuenta, si se llegará a escuchar en el audio por el micrófono, pero escuchamos como un ruido que algo roza. La sospecha mía es que esta moto lleva arriba una guía de cadena entre los dos árboles de leva, entre los dos engranajes de los árboles de leva, y después dos guías, serían verticales, que sostienen o guían lo que es la cadena de distribución. Yo sospecho que ese ruido venga por ahí, porque es como un ruido a roce, que vieron que cuando aceleramos va variando. Y andando, o sea, regulando también, ahora no se escucha mucho, pero se escucha un ruido que no es normal. Después el motor funciona perfectamente, empuja bien, no humea, nada raro. Incluso ahora les voy a enseñar que si la aceleramos a más vueltas, el ruido se tapa por ahí con el ruido del motor, no se escucha, pero en general el ruido lo hace así regulando, o a 1500 vueltas, 2000 vueltas, más o menos cuando aceleramos un poquito. Pero si aceleramos más, ese ruido tiende a desaparecer. Vieron, en el caso de muchas vueltas, ese ruido no lo tapa el propio motor. Es un ruido que se nota regulando. Vamos a acercar un poco más, porque en general se siente del lado derecho del motor. De este lado lo sentimos. Y les voy a acelerar un poquito acá a ver si se escucha. Bueno, espero lo hayan escuchado. Esto es un adelanto que les quería hacer. Ya cuando tenga tiempo lo voy a desarmar para ver cuál puede ser el problema. Pero es un ruido que me llama la atención, un ruido raro que quiero solucionar. Y bueno, también haré el desarme para enseñarles a ustedes y tener en cuenta si alguna vez tenemos este problema para saber lo que puede ser. La moto tiene 34.500 kilómetros. Es muy probable que puedan llegar a ser lo que es las guías de la cadena de distribución. Pero bueno, desarmaré en algún momento y subiré los videos para que ustedes vean cuál fue la solución de este problema, o me comenten en sus comentarios si llegaron a tener alguna vez este problema, que me comenten, me gustaría, para tener una idea por dónde puedo empezar a buscar el problemita este que tengo. Bueno, muchas gracias por seguirme en mi canal y espero sus comentarios y sugerencias, siempre a disposición de ustedes, y siempre que pueda voy respondiendo los mensajes. Muchas gracias por seguirme en mi canal.